Hello, hello guys, turabaramukije mwebwe mwese mwaba mudukurikirana kuri Sunny Stars TV. Nkuko mubizi, ncagano nama nkora cyane, nama ndagikora kenshi kenshi, cyitwa Sunny Stars Quiz. Ko mwani Bernice Akimana kuri micro, umuntu abasha kuba hano masanamu asa neza nkuko unye muramuzi ni Du Dorsel. No musi rero nari mu gisagara ca Gitega, niko ndabaha ibintu bimeze neza cyane. Quiz iryoshe cyane, muraza kuyumviriza, muraza kuyiraba. Mwebwe muze gutanga ama commentaire, mwandike muri commentaire ibintu, inyishu y'icyo kibazo tuza kubaza n'abo bantu. Sunny Stars. Oh, yambo. Yambu. Twa gute? My name is DJ Cedro. DJ Cedro, tubwire itandukaniro riri hagati ya VIH na SIDA. VIH na SIDA mbona umengo ni co kimwe, ko byose umengo ni même chose. Eh? VIH na SIDA mbona umengo ni co kimwe, ko byose umengo ni même chose. Nibaza yuko urwaye inzoka bangiristombe. Ego. Ego. Twoshaka kuvuga ati ko byose ari iki, ni ingwara canke byose ni Okay, hama iyo SIDA ni kiza. Nimva ni ingwara nyene ifata abantu baryamana. VIH nayo? VIH nosigura yuko yoba ari nko kwandura ikiza ca coronavirus icyo. Sintawe ivyo ariko aravuga. Ibyo bintu uvuze ugiye kubisubiramo ubikurikiranye ijambo ku rindi, nta na rimwe. VIH na SIDA mbona umengo ni co kimwe, ko byose umengo ni même chose. VIH nosigura yuko yoba ari nko kwandura ikiza ca coronavirus icyo. SIDA ni kiza. Nimva ni ingwara nyene ifata abantu baryamana. Urakoze cyane rero, DJ Cedro. Murakoze. Abasomera ikibazo kigira kabiri, mwumviriza neza, kiroroshe, ni amazi si ikibazo. Esther, batubwiye itandukaniro rya SIDA na VIH. Bazi ibindi nyayi, bazi ibindi nyayi. Esther, batubwiye itandukaniro rya SIDA na VIH. Sida ni umugera. Hama VIH? VIH naho bivuriza sida. Subiramo numve. VIH naho bivuriza sida. Ibyo bintu uvuze ugiye kubisubiramo ubikurikiranye ijambo ku rindi, nta na rimwe. Esther, batubwiye itandukaniro rya SIDA na VIH. Sida ni umugera. Hama VIH? VIH naho bivuriza sida. Ese wumva uretse imbwa ikindi kintu ushobora kuzavamo ari igiki? Abasomera ikibazo kigira kabiri, mwumviriza neza, kiroroshe, ni amazi si ikibazo. Witwa gute? Twa Fresnel. Fresnel akora iki? Fresnel akora byinshi, ni umunyeshure, ni umu MC, ni umuphotographe. Ah, ni umuphotographe. Fresnel, wambwiye itandukaniro rya VIH hamwe na SIDA. VIH SIDA. En fait ikibazo kirananiye kwishura wangu. Uvuze ngo witwa? Nitwa Fresnel. Fresnel. Iri radiyo irakunaniye. Zobaza baremesha kiyago kwe. Ivyo ntabyo nomenya. Ntabwo ngiye kurwana bro, ngiye kubaza ayo makuru neza. Humura, ntabwo ngiye kurwana. Ubaza amakuru se witwaje itafari? No. Woshobora kutubwira uko ucumva, ukatubwira ati je mpora numva yuko VIH ari iki, SIDA nawe akaba ari iki, cyangwa ukavuga ati ni bimwe, biravana nuko ubyumva wewe. Zobaza baremesha kiyago kwe. Uraranga jewe, espèce de la fenêtre toi, marmite Barberan, Barcelona, Real Madrid, espèce. Witwa gute? Anderson. Anderson, wambwiye itandukaniro rya VIH hamwe na SIDA. Itandukaniro? Hano mu majambo yose, itandukaniro ryabyo. Numva ari bimwe uriko urabivuga. Cacaka we. Ni bimwe kwanza, ndihindukije. Ni bimwe. Abo byose ko VIH na SIDA ni ibintu bimwe. Ngo? Ko VIH na SIDA ni ibintu bimwe. Rahira ni ukuri kw'Imana je, abantu murantanga. Short number. Ushobora kutubwira itandukaniro rya sida na VIH? Aho uvuze iki? Ushobora kutubwira itandukaniro rya sida na VIH? Cyo nzi, ndazi ko ari ingwara, ibindi navyo ibisigaye ucugenda ukabaza abayigwaye. Espèce de la fenêtre! Uraranga jewe! Toi marmite! Barbe! Barcelona! Sunny Stars.